Oh yes, ndizotheka ndithu tikamata ndala amachezera limodzi. Ife kudana lero, kuphana, kupwetekana, kukasiyana kundende, kakudyetsana poison. Komanda lero, one day is one day amazagwirana pankono. Zonse zija zachitika zija kutha. Tikunena pano, tuloli, a president akale a dziko lino, Dr. Bakili Muluzi, anapita kunyumba kwa tsogoleri akale a dziko linonso, Dr. Joyce Banda, kukawaona. Ndukozani. President wakale Dr. Joyce Banda ayamikira Dr. Bakili Muluzi kuti ndi chinthu chabwino kuti ewowa amawakumbukira ndithu amadziwa kusiyana kwa ndale komanso kusiyana kwa ubale ndithu, ndipo ayamikira Abakili wakunena kuti ndi chinthu chabwino kuti iwowa akupereka chitsanzo chabwino kuti mkatikati mwa ndale muliso ubale. Iwo analemba pa tsamba la mchezo lao ndithu kuti m'bale wanga Excellence Bakili Muluzi anapita kwawo ku Kapoloma Machinga kukalembetsa zisankho. Pobwera kumeneku anadutsa ku nyumba kwathu ku Mchiringano House ku Domas Nzomba kudzationa. Mtsogoleri wakale wa dziko linoyu Dr. Bakili Muluzi akupitirizabe kutiphunzitsa ife ngati dziko kuti titha kukwera ndale ndi kukhalaso pa umodzi ngati fuko. Mulungu atidalitse komanso Mulungu adalitse Malawi. Izitu ndi chitsanzo chabwino cha dziko lino chimene tikhoza kudana ndithu ulendo uno chaka chinocho cha 2024 kumapeto komanso chaka choyambirira cha 2025 kudana ndithu ndi kuphana. Koma please zindikirani kuti zonse zimatha, timayiwala ndithu, timayiwala zonse zimayiwalika, zimadutsa. Kenako uno ndikudzayambaso kupanga regret kunena kuti kodi tinkapangira anji zimene zija. Taona ni wakuti uja bwezi pano tili naye limodzi. Inuyo mungokhala osamala kunena kuti andalewa akamati akutimema kunena kuti inuyo musapote ine. Inuyo muzikhala soganiza kunena kuti chabwino wakuti uja sakusapota chipani ngati ine. Komatu ndi m'bale wathu. Tisamutaye, tisajitsane poison, tisatemane, tisapangane chipongwe chifukwa pa mmawa zimenezi muzazindikira inu muli ku polisi, ena mwina ali kuli chete yetu. Nkhani zake zimakhala ngati zimenezo. Inuyo tangokhala ni pomwepa pangani subscribe channel chathu kuti chilichonse chimene chikumachitika mu dziko lino komanso m'mayiko ena tikhale tikudziwitsani. Zikomo kwambiri posankha channel chathu cha Mafumu TV.